Oh. Angli sa chok na chok chire ti, neke tap ni bro ti. No, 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 Tepu. That, you know, whatever you speak na, you speak very fluently, yeah, you speak okay. There is no problem. So, yeah. Actually, I am trying to speak English because here in the village we have no any environment to talking English with this and that person, no? Right, right, right. So whenever I am getting opportunity, yeah, you got then I am trying to speak in English. And in order to get fluency and this and that, everything. Are, Tepu, Chok ma chok chema ko. You can speak very fluently, Tepu. Don't worry, yeah. Anyway, but you people can understand what my speaking, Yeah, yeah, what I mean to say, everything. Is it not, no? Oh, yeah, whatever you want to say, I understand, I do that. Oh, there is no problem, Tepu. So please, Tepu, do come sometimes in my room. Actually, Biar junang, Tepu. I am a responsible person to look after you all. It is my moral responsible and everything, because my all is no there and my knee is also becoming old, and you are young, and this is my moral responsible to look after you all. Yes, definitely, so, Tepu, you have this is my to, Tepu, you have I am taking, this is a responsibility. This is my responsibility. I am taking like this now. But the thing is that you people are also not a silent sitting. You are also working for the survival of everything, this and that. Laso alam lo, Tepu. But the thing is that, no, it is, I am thinking myself that it is my moral responsibility that to look after you all. No. Lasi ne nangphan nangpulo mati, Tepu. Whenever there is any opportunity, then just You have your right and you have your demand and you have everything on me. Yes, to work in favor of you in order to save and to uplift and everything. Okay? To la, Tepu, nang ne nang help nangpo. Te netum ahem pen ke nobody is there now who was, you know, working na, Tepu. Ne ke job ave, ne ta contractual. Are, you believe me, you believe me, you will get some thing positive word from me. Any time, anywhere you call me, you contact me, okay? Definitely, Tepu, I know that. Pini anta nangliphan You are hang rude behavior ave, Tepu. Whenever I used to call you, nangliphan nangchingki pame. So I'm really thankful, Tepu. Yeah, at least you are there na, somebody is there na who are willing to help me, Tepu. Because ke ne papa ta avelo, ne mummy ta housewife, no, ne brother ta ave, nobody is there na. Ne itum do he, ne pisa la osomar atum do, family atum ta. Do, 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 do. A family do mati, Tepu, netum aphan ko-an nang. Likewise, I'm also the a big responsibility to look after all this thing, and you are having the right to call me and talk with me and have also a demand, no? So, Okay. So, but Tepu, nang nephan ke, after such a long time, you don't even have, you know, call me. Ne si nangphan nang-call so so, Tepu. I will come. You will be bored whenever I am used to talk. But, Tepu, why would I will get bored, Tepu? Okay? No problem. Ne ke aphrang ke dodin dodelo mati, Tepu. Aphrang ke hala, aphrang ke hala nangbong, Tepu akibi asomar atum do, Priyanka, to Priya atum do, la non ke ne dodelo mati, Tepu, non ke ne PHC colony si do. Kuda ha? PHC colony. Okay, okay. Oh. Acha, actually, I will be Diphu tomorrow. Eh, where are you now? Then the, oh, you are in the village. Oh, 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 oh. Oh, if you have time, no? Along with your sister, you contact me after 12. After 12. So from the 10 o'clock, there is a meeting. So after 12, you contact me and you come, both of you, with your sisters. Tomorrow, Tepu? Tomorrow. Tomorrow is Thursday, na, Tepu? Thursday. Thursday, Friday, Saturday bang po, Tepu. Saturday, will it be okay? Saturday, no. Yeah, yeah, Saturday, okay. Ante ma di penap hedi ne ke, okay, chalo, Tepu lo ne hedi, Friday hedi ne hedi, mandir dam hedi, Deopani mandir. Okay. Oh. Lasi ne Deopani Mandir ne Friday nangpo Saturday vangpo tipo. Will it be okay? Yeah. For me, Saturday will we be free? If they needed some help for the Deopani, I will provide. Chok tipo tangte ala punu he. Ala nang ong kibi abang ladak mondol keklem abang he tipo. Latum mesi dam-i punu atum mesi dam-i. Kola ne ong ki, kola kibi ne? Ong, nang ong kibi Dilip pu abang he. Oh, Dilip he. Punu Dilip he, oh. Nai hon uri atum ta? Oh, punu Dilip atum mesi dam-i. Pena, punu Dilip ta, mane, Deopani dam-i alam do masi netum ta dun rubi. Idan ta. Piso ne lang dia ta? Piso ne lang tipo. Ih, ta, nang berang ong nang ta. Hala aphansi kiri piti tipo, hala le nangtum a-council chairman akorpi he. Hala he nangtum council chairman ko kami tamen ta Longki Timung he. Longki Timung akorpi do mati dak, ne soil conservation along le klem he tipo. Hala aphansi ani pula. Oh, la aphansi kethik pilo, punu aphansi. Thik pibomlo. Thik pibomlo. Pen nang ende. Neke avelo tipo nang nang ripi matik lo lata hedi sakuri kedo pinso ningje anta ningje. Ne pan lo ko ante. Nang si nang en-ende ji, neke nang dopo. Ai, ko nang dopo ini tum ko lagi politician dan lagi ko sana ma nang do nang do. Politician atum ke ente pilo, nangtum ke ente pisen e bhede po. Kecho, kecho kedo ahok ave. Non nang tine, ko a nang le ni pa ding ding nang do. Kecho kedo athik ave ta, arni si kini long nangli po anta tipo. Dui din tin din nangle ta thar, sari din nang ke nangleji bo ta. Nang long ani, bang to nangle rok tahai lo thang pute si. Oh, ante, nangle ta melo ti thang a problem avelo ke ante. Nang do hai pes sala. Nang dopo, nang nang en hai pulote. Ko bere ong, bere ong. Cho, tipo nang chong nephan nangphiri rong ke ante. Kali sa nangphan nangphiri kali. Ante. Ne kaningje bo de chephere. Ne kaningje bo de chephere. Pilo tipo nang pina pen nore chibul bikok tahai ma nephan nangphiri ma. Son kali, son kali bikok. Piri tipo nang, lason kali nang vitap ri ne, ne son kali kamatha kali. Ante. Ini kamatha bo de chephere bo ya pa. Oh. Ba, tipo la le phiri se puti pichu lang aru. Oh. Ne tante ni pina lagi ne konte. Ako nang, hoi, sala nang ne, ong sopi mati kau. Oh, nang ni sopi, nang ni sopi nang tipo. Ong sopi. Nang long ne, nang dodun ne lo. Oh. Ne nang dodun lo. Athe, chen long, chen long ri pusitame, ne sarmar lo sitame. Chen long le ta aphi alam ko lake. Seta, ne nang long ta nang dodun ne lo di. Oh, nang dodun ne lo di mati. Nang dodun nai lang. Nang si green signal nang si pere ti ke nephan. Green signal mane long ke, war sai siksak mati ke bang. Mo ke anta de ne ke phere mo ke ti, chinidet puti ne ke mireng. Nang long lo vang nangpo ne. Ne ke phere, oh. Nang long lo vangpo. Tu nang e vang terang alam lo tipo anta monit chinidet tipo la. Chinidet pote, chinidet ke thangta chinidet pu nangnelo, pu nang ke men tu ne vang vang. Ba de ta, oh, mic tar ham helo ko. Nang e nang e chiri, chiri dik ne tipo de mo ne ta un ke no ne ta ne re tu tu pilo tipo chiri, oh. Okay. Na kodak hai do nong eh? PHC colony. GC colony. PHC colony tipo PHC. PHC. Oh, PHC la college adung hai. Quarter, ওটা ভাড়া ma? Quarter kali bhara tipo. Hem kim hai Diphu? Na pero ne kimpo tipo na nang kimpi an cholo. Longle do ma bende. Longle do ma. Longle ki kuna lo mati ne chonam the cha. Ne ke ne hem salary longpo, 6 month aphi ne hem bhara chita. Kali ne engkhan po, la la ri, ri le ri nang he. Cherap longpo mati. Nang ri pino tipo nang cholo ru na lo ne ke ri la. Nangphan ta ne da sab bage nangrap nangji mati ko. Te nang nangrap le te masang rap lang tipo nang non ke khopor ave te tipo ta nang henu piklo. Nang ala. Nang te nang avedet te avedet he. Eta ko pu nang. Di. Pina si to delo tipo ne ke choklo. Pina ne to le pin ke le telo ne nu ve le sakuri permanent long te nu ve si to po ne ke. Pina ta to sung telo tipo. So no bai dop dana. Nang nangpi matik lo. Nang polo nang bikok nang dai ka. Bang. Kona ba le tum, itumi ke dopo ke tipo. Ha? Konat pen ante itum ke-adopt paret pu ke ante. Hei, ko nangphan nangthap thalo de ses lo ko lake. Tipo lo. Tipo lo, tipo. Kali lo. Dikdar lo. Nephan ma nangpujo ko. Lason jat ma. Ante konat pen ante neke ante. Oh, mo nangthan po, readymade, nam lo na. Oh, readymade lapu nam lo, pon solo. Nam lo ya na. Itum nai neke pu enjoy bom na. Nam lo di. Lapu-an solo. Heno pulo ne nong-e kamatha ho di. Ante lapu ta matha nangkok lo, tipo pila, ante akeme matha lok ta piphe ante dodun athai bi ke tipo ante. Ne vang bo de. Vang o di tipo. Ante nangle vang bo tipo la. Vang lang anu. Korpi atum ta kroi bo, itum chelang lo te. Kroi lo, nangsi kroi ke lang ma ante. Oh, latum ta ke. Kiri meo. Tipo lo tipo. Bang pan than lap lap lo. Than tipo. Ha? Tipo latum ta. Itum hani do chom ta la tengah than pupe lo di. Pupe lo tema. Ha? Pupe si tipo. Pupe lo di. Pupe lo. Nang pun pirang dang pipo di. Oh, lalo. Lasi nang juju no tipo. Vang po de. Vang o. Anta nang khobor bi ong ong nang korpi atum aphan. Separeng mi nai mati kau ke. Cholam o. Ningke nephan ta nang chinghon ponchet no hore ta sakuri ke nangpo tipo ne ta minuvet. To hanti pen ke nangpo. Biar junon je na. Biar kejun, bele kejun je ta biar kejun. Biar je van po de ne. Te van no tipo. Ke nang long de aju sang ko po de. Sang o tipo. Anke ne ke nang ot tap ot thu pon ta de ajo ke. Laso jam mati puna. Jam te de potang ke. Free bo. Lapu-an chalo, belek aphan si free re thopo e kali he, ne nangkorpi ta heno ne. Ba. Close one na. Laso alam lo. Nangkorpi ta belek pen si to hopo ke kali he. Ne lason alam ke arjulongle ko dei nok te. Nangtum ta, you are working very hard way and hard manner and maintaining yourself and Alam lo. This everything. Kipu ta kosto, kosto pen si kipu tipo. Masi lapu longdun ko. There is my tipo pu ta dorkar mati kadi. Ako tipo neke permanent job si kenang puno ke neke contract, as I am working as a contractor. Permanent ke, you have completed B.Ed, no? B.Ed ta tanglo tipo ne non ta si TET apply dunji, non TET ta apply dunji. Kali sita ekta post. Chalo, apply no, you will get, you will get. Kali tipo ani sita ekta post apply de, Langsoiliat school hedi TET hangde tipo ne TET abelang. Neke B.Ed chot. Neke non ke TET ta, each and every school TET hangde, TET. TET hangde. Ta nang la non TET next dolo ta nang dokok he. Lasi ne TET nang apply dunpo he. Si TET ta non ne apply dun, TET ta apply nangji he. Thang ta nang matha. Lasi laso pini tang-etlo pulote nangkorpi aphan ke nangchelang pon rai no tipo. Okay, no problem. Oh, ke ekta alam si tipo. Non hedi, mane each and every mane government school hedi. Mane hedi gardener nahi. Gardener hai. Mali hai. Like hedi from mane state government pen si salary pipo, sita hedi kangvai hedi school committee mo kangvaipo. Nang school committee along doma ave tipo. Dui ne latum na state government pen nangpi sanction post nangpi dak netum pute mo klempo he, klem ke. Lasi neke candidate do pu alam lo. Choklo matha ne do. Lasi nang candidate mane nangkorpi kanghon he, apin nangkorpi kanghon aphan si tha pu alam lo pinso se ma. Kanghon mane hala hanse mele bang. Hanse mele bang. Apin nangthang akam ta ave, kom se kom keto ne. Asap tup ta ne nivet thang ne to bang aphan ne pimo vede tipo. Di, apam lahai atum hedi nang matha bo te, non itum son son kave pen ke chesak mati kadi. Lahai atum upai ave di, upai ave di. Lambai ne nivet thang bang to ne sufficient ne nivet thang ne chang de po. Nangtum ke after all, di women di. Sita me ne bong pusi chematha alam lo, lasi non nangle ke nangle ta po di la, mane pilo, principal la mane headmaster atum aphan nangle lap lap lo alo he. Lasi nang di school committee along dodun pulote jinso tha pu alam lo, kanghon aphan ta, nangkorpi kanghon aphan ta ave dalo ke latum ta. Alang 15,000 to salary ke. Sorry. Lasi pinso ta pola. Rapdun. Nang rapdun thek po an lo he tipo di. Lasi tipo, oh, ke khobor nang tipo vangthu, nang korpi atum hadak chelang sele dere nang ho. Nang tu na vang oi. Penap ke ne vanglo tu tipo nang tane penap dik ke ne mandir nangji. Saturday. Saturday. Ne vang rong po. Saturday vang tipo nang. Di? Saturday RBC. Okay. Lasi nang nephan phone nang nung tipo Saturday vang oi. Ne auto pensi vang ta de. Ta tipo auto pen di phan te nang auto pen vangpo ke ante. Ai, ne chinilo. Ade bike pensi vang. Tipo ta bike pen. Pani ne ke. Pa nang gari le hadak hong pasang pok kachok thang, te lo tipo nang ta. Ne gari do, ne private gari do ke. Oh, te hong le pasang pok kachok thang te lo. Private gari do ne. Private gari pensi vangpo. Vang oi. Nang e masi, nang korpi atum masi pini lap titi le masi. Pini lap kali lo sala ne ke, oke, nang si, nang lang sele ten na. Lang sele lo, nang si lang sele lang mati pu nang ta. Lason tipo vang, ker sala, batai si, batai si hem nang puchong mat vangver, kena pulo. Ba, vang ong mi ong non te neta vangpo na to quarter ke ante. Nang quarter ke chinidetlo ke ante. Pio nangphan nang endet pada ses lagi. Nang endet nangkokpo nang ante nephan e. Ha? Pejo, pejo pen nang endet ta thang selo tipo. Nang korpi aphan si enpo ke ante. Kali nangtum ke buji mati ko, di. Bujilo di tipo nang ta la le. Nangtum ke buji. Ate, itum ke endong chibi ready pu aphan ke ilum tiko di. So lam no, sob ta lapulo tipo. Aha, nang CM pen chenglo tipo. Hai, ko di chini de. Chinilo, netum ta chini lap lo. Ne methang aphan ke matha ma di, chere ulai. Ha, nang CM ke netum a-student jo, aphrang, netum si chinilo. Nang ta masi pudam bang dolang mati po. Bang Komat ha? Nang CM he. Komat ha? Nang CM he, aphrang, aphi are do bang he, netum a-student mati tipo. Nangtum along si do ma? Netum a-student mati, netum chini mati. Kopi ha? Oh, tipo. Ya. CM he, aphrang, CM he, itum Tuliram he. Aphrang asopi ke alang aphi are kedo asopi ke netum a-student mati. Kolo bang. Mary Suante he. Nangtum student. Oh. Te, bang. Alam ahok ma la. Alam ahok lo na sa ahok he. Bang sakuri pi hajar pilo aphi alam si usa sakuri pi nang pup ho Dimapur si dokok lo mati aphi. Nang alam ahok he mati po aji ta ke methek tik asopi ta netum a-student ma netum si chinilo. Asopi ta chonvoi ya di? Chonvoi ya. Lake nangtum asar, la Tuliram sar pen ke lake dovek lo. Ahok lang. Ante non ke, ante non ke available ta? Non ke alam thedu dam si Dimapur dam, Dimapur si do ke asopi ke non ne. Pinan do lo bu bola. Pinan do lo ne do di ne chini anta Dimapur si do anta. Khorcha ke nangtum a-CM si pibom. Thik. Chobai lo ri. Kali chobai bilo ahok alam lo lake bang ta nangtum aphan nangthan lap lo tipo. Lalo te ma. Sob ta secrecy do-etlo. Ase, chinilo ne. Neta do, neta do ma la ho secrecy. He nangtum nangphan bang chinidetlo tipo anta de ne ke. Nang lam ma arjulong le la. Ne lam arjulong le la. Nang lam arjulong le la, he non ako ke. Rong ale, ne ke rong ale bel muni le ko. Oh, anta ne bong Priti alam kotha arjulong tipo. Angbong Priti alam ane latum ke nelong vangvang, ahok alam lo. Nelong vangvang, ako nang dukok mati ko di, ne rapdundun. Kalang ma. Oh. Dama chingki ta chingki dorde mati ko lahai teman ke nang matha te. Netum pen nasi bidang tipo, bihek hak lang le. Kali chingki dorde mati ko nang matha no, latum ke nelong vangvang di. Ne chini mane latum dukpik an. Laga lalo, punu laden. Dukpik an tame hala, hala, amu ne, aik ne, apiso keso ta Diphu ta ne si langdun. Pulo bang lo, danger ma. Den la kali pon, inut bang dolang. Ronghangpi si en ta ho, aphan ta ne langdun. Ronghangpi en ta osuk. Ke ne kai ta langdun bom de. Alamthe ke neke kachingki damji ta neke apor ta chelongle. Kachingki ta chingki dorde latum ke ahem ta damno mati ko di. Ako hem ta ili changno chethanno la. Ave the isi alam ke bang mane mane itum mane si oi alam ta do ne isi di ne kesu gura pun dedet ti masi. Mane rong ke asor dok bang bon, jat bon, tene puta thai. To thik ase, nening doklo. Isan lang, di. Nening kedok si kanghonlo. Di. Lalo. La, la-anchotlo de ta. Thangta ya ta vivelo. Kali rong asor ke lapulo te po, masi netum ta rong bese ta julongde netum ke. Kali ako rong kedam ni la. Ai, ako kechit damver dover relation ta ave ti. Lasi ne, ansi paksa nang suka ti po muthe, non nang nang. Ave de, isi alam abang ke. Rong alom ke abang ke jo de, non nangphan nangchingki san jo, nangchepusi nangraplo, amu nangraplo, pinilo. Pupo, hai chepatar chingne chinipo, lahai le, lale belek alam le he. Ako, seta, jinso sena korpi, mo ansi korpi. Bak di, ekta alam lo, mo ansi bak jongsi. Nangjoine ne, nang, nephan sakori nangpidalo, nangjoine ne sakori longlok, puthe di, rong asor the di, akimi nangmatha thelo te po. Itum aphan ke. Kali jinso sema korpi, lahai itum aphan di, lang abang ave, tiko inghon abang ave. Netum ta isi avelo ke te po. Nang, ekdom hadaron 1000, 2000 atangka ta pi mo ave, pi abang ave. Ne lasi, mane neke pulo, neke rapdun de, ahok alam. Neke rapdun. Te non nangtum aphan, da latum aphan pine sungya tame rapdun neke. Kali rap. Mentu ne 1000, mentu ne 2000, mentu ne 500, neke rapdun. Thek an, hang, oke. Kali thek an ke rapdun nangpo te po. Muthote, neke rapdun. Non ne laso alam ke nangphan nangpu-i pu ave he te po muthote. Ne lam ajulong ma nangpu, nang nephan nangpu ma sadi ning mangle. Parong than than ma didi. Anke neke rong dam oi, athema hedi ne lahoi alam, pisi chok alam hedi ne, ako ne, ati tung ne, po. Ne ta hedi, ne ta hedi, ahem ta kunjin ne damde. Ne lahoi alam hedi, ati tung te anke netum aphan ta di na. La first, komantu ne ningkan batai si sayun tha te po pulo. Bang dukok po hem ta ili dam nai mati ko di. Dam nai. Ili ta ko-an si keplang doi mati ko. Ako masi nang bangsa nangdangpi pame. Mane hidi a-ok pene kevung pene ta bang ani nangchingsam ta nangpi ke lapu-an chalo mati ko. Di. Laso alam lo te po. Lasi bang ke avedetlo. Seta bangsa nangchingsa pulo ne damde. Ne dam la ne TSO ta do, driver ta do, ya do ne ani si dam. Ako dam nangpo te po. Ako pen aphi an ke latum ne longsi vangbom, ne damde. Seta alang a-oso inutvet le vang, puta kunu din ta vangve. Alang vang ni pute, mane nangtoi, kali pute, ati itum pasi vang rapet, pon ke chepatar dunu. Sala nangdam ni lo, sala dak hem han koi. Hem ta nanglang vangve tangte lo nangphan. Pupo lahai, non nang pele itum chepatar so. Oh, lo. Lason pute, hola ati itum do la nihei le do ta son mane, mentu la, neke nihei ta pu nanglo mati. Hey, po son son ti ho pu. Po ne chepatar ta ti mati la, kopi nanglo non lo avedet. Di, son son he. Lo, lo, lo. Lahai, lapu-an chalo niki, amonit. Anke non rong to itum di, to itum, itum chichi ne. Lo, lo, te po. Seta nangtum di, nangtum sob so-arlo-ongse. So, ne, mentu ne ta ne, belason advantage nangkehang type ne mathathe mati ko. Ave ta, ave te po. Di. Nangtum pine siksak do, pine cherap nangthepo pute, cherap lo ya lo ta ne, advantage nang ajat ne mathathe mati ko. Lata netum si kevang lo te po nang methang ta vang ta vangve. Neke nang kali di. Nang sini ne, ne to ajat lo ini ne di. Oh, ne pai itum advantage lo. Damtha nangtum ta. Athema bang nangthepo ke, oh, neke ne kopi atum ta chinine, pabang o, ne ta chinine lo. Pu ansi neke nangtum along ta kevang mati ko. Ako itum advantage ne mati kadi. Ave, epo. Lahai mati. Lapu helo neke la, mane la ning ho, ning he. La, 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 nangpo lapu an. High five tik lo pote ma. Ala. Te anyway, we have to work. Di. Ako itum methang, as per our duty, we have to work. Aru this and that word is not need to. Oh, yeah, you know what, tipo, you know, village, you know, village person, you know na. Lapulo na. Rong aso ke bang ke di. Pima mek mek theklong da, they assume it. Even though the thing is different na, nang pen ne pen angbong alam belek lo. But they will assume that, oh, Latum ke affair do do. To, latum ke lasi mathapo. Lalo rong aso si. Mature atum pensi, mature atum pensi lam do-an tame chingki ta nangkok. Lasi itum mature kali atum pen ke emotional and dai mati atum pen. Mature ta kali. Suppose you are matured, no? Select lo na. Suppose you are matured, no? I can talk with you every, all the things, no? Since you are matured. Right, Tipo. So this, even you are matured and plus you are educated. Even I'm matured plus I'm educated. Yeah, even yes, yes. I'm educated, that's what I understand. I know. Di, ne nangphan nangpujilo. Nang ta educated lo, nang nephan nangpujilo. So lam le, mature poling le mun buji ra de ke po. But the thing is, alangtum di ko-an si educated ma, la le ta lam ba. Ke rong aso ke nangsi po mati di. Have to be broad-minded, no? Yeah. Latum ke upai lo na, because they are a villager person na, they are village person. Monit atum kosonsi ne posai lo ma. Kosonsi ne lapen posai pen ne kosonsi di. Right. Ne nong kebidun kok pen kosonsi dodun lo ma. Wala hai ta ta monit atum do ko atum. Lalo, do-olo. Se hala so line lo mangke dam nangji. Hala ma. So line dam nangji. And really don't expect it, Tipo. From your korpi like me, I'm never gonna do that. Like, for example, like, yeah, that is why I have extended tonight talking, no? Luckily, di, Tipo, ne, like, ne private school along chethan un ji. But I'm never gonna think that, you know, I'll, you know, like, I'll call you and, you know, I will, you know, make some, di, any strategies bonaipo je lason mane I will take some advantage from you. Never. But you have the capacity to help me. Nang long capacity do, I know that. So that's why I'm asking you. If you can help me, then just help me out because need some, you know, I really need a job, Tipo. Neke permanent job nangpo, that's why I'm asking you. But it doesn't mean that it will get, no, it will get, no problem. Let's come the time, it will get. Lasi di, laso alam matha ri Tipo ne nangphan advantage nang-enpo je nangphan nang. No, no. You have been taken this and that reference, that is why I am talking this way now. But there is friendly manner is that you are mature and educated, and likewise, I to some extent. So, in our case, there will not be, there will not this and that. No, no, no. Is it? Okay. Then let us contact there. So on Saturday, on Saturday, okay, there is, fine, Tipo. If you are on Saturday, there is no any this and that occasions or the program. Yeah, yeah, yeah. So we'll be contact there. If you are free, then you can come to my place. I don't have any problem. Nang free pulote. Yeah. Oh, nang free pulote. I'll come. Oh, nang free pulote. Thanks, thanks, Tipo. There is no problem. Anytime you can come to me, Tipo. Nang detail nang free sitame vang melo. Nang korpi ahem, nang osomar ahem. Piso to sondo. Diga. Lalo. Fernando Dipti ke piso sondo di. Ne pinam ta nang senang ripino pulo ke ente Tipo ne nang pulo ke. Akur kedo pi kong ripino pulo ke ente. Ne si akur nang ripino nang nang ute. Nang senang ripino lo ke ente. Itum ke puchen bompo, ako apina nang ripino nang pulo ko. Sama ko bahana pila. Ba, ante nang ne pa nang enlong le mati Tipo, ne te do mati. Dalu tika. Toh. Apor lang bom nang dei. Thank you, itum ke chingki bom nang lapu. Bilang ma. Love you. Dei. Good night. Love you too, Tipo. Good night. And Saturday, nang khobor lo, nang busy pusitame. Okay, I'll bring there. Okay. Okay. Good night. Okay, Tipo. Good night.